Koiphang IPFT party office o haran nai tongo. Naidi, Koiphang IPFT party office ni je bisingo toma jakhe rijak, luha rok ni kwbangma ni luha rok rijak. Jodi o vote ni paikha hwnkhe, chwngno emon jak khainai vote planning najanai di bo hai. Attack khainani bagwi. Oro mo chwng Tiprasa rok wansuk thai nangkha kwbangma naidi. Tabo chwng tini bubagrani phaising tei paimani bagwi se maha wngya. Jodi o vote paikha hwnkhe, pura je Tipra Mothani wngwi chini samung tangnai rok pura khala chwngnai. Je borokni obo hai khe target najak. Oro bagwi naidi belai ni latha rok bobo hai khaijak. Ni pura joloi rok naijak. Luha rok naidi. Oro bagwi bo bwswk jora naidi gunda. Oro bagwi chwng belai khe wansuk thai nango. Tini chwng rajani jodi paiya hwnkhe emon ja target najak chini Koiphang rinai ni. IPFT ni party office bisingo ma khe majak.